Rozwidniok. Łocu człowiek się rącz, ino na pocznu się rozwidniok, kie ino widniało. Znaczy się, kasik o drugi po południu. Nie chichrać się samino, ale siedzieć legną do prykola, tak jakoś kole 12 we południe. I jak ci to napisał nasz Kejsik, nasz najlepszy dichter, poeta słowiański, Jon Kochanowski ze Sycyny, poszedł spać blank czyżby, a wstałek stopieruńsko naprany. A mieli kiedyś kamrata sztramskiego Karlusa Ecika. Obachmy mieli radzi fuzbal i góry, byliśmy miłośnikami fuzbalu i wandrowaniu po górach. No, joch tam za tym fuzbalem zatera nie był, ale jak się jesień szkoły wykazało, z okrzymi my byli do kupy miłośnikami gorzoły, jeszcze bardziej radzi mieliśmy gorzoła niż ten fuzbal. I wiecie, moje roztomiły, u nas we Chorzowie był AKS i Ruch, ale oba z Ecikiem skamracili my się ze fuzbalokoma z GKS-u Katowice, ze którymi to niejedna szykowno flaszecka gorzoły wina albo bieru by wysłepali. Za tych te chłopcy, te nasze kamraty fuzbaloki i przysznajdowane hajery, przysznajdowane, bo w ten czas takie fuzbal kluby mieli sponsora, a byli najczęściej gruby. Wleźli do pierwszej ligi. Ich pierwszy szpil w tej lidze był 2 dni niskorzej mojego Geburstaku w niedzielę 8 sierpnia 1965 roku. Uciechy z tego placu w pierwszej lidze mieli wszystkie, co nie miała sporze i bez to też duch i jednym cięgiem trafiali mi się we chorzowskiej kaczmie, w takim kafeju Madziar. Miarkujecie, to takie lędziek maja, ketio, barat, pra? Kaj oblewali mi każdy wygrany, ale i przerąbany bez naszych kamratów fuzbal-szpilerów szpil. I czy to naszym chłopcom wklupali pod uglot, albo oni naklupali innym, zawsze była przylodyczność do srogiego, takiego na całki karpenter fajrowaniu, znaczy się wysłepaniu kielanostów flaszek moczmeknego madziarskiego wina do kupy ze gorzołą przysmyconą wyraźnie taśnie bez tych fuzbaloków, bo musza sam dociepnąć. Co ten całki Madziar, to był kafe i tam ino wina szło się szluknąć. I muszę sam teraz opowiedzieć taki jeden fal. To było, jak się wspominam, we 6 października 1968 roku ryktował się szpil GKS-u ze Górnikiem Zobrze. Prawe kibice Orzowskiego Ruchu mieli radę wszystkich tych, którzy poradzili wklupać Bergmonom ze Zobrzo, no toż i my też się szykowali na ten gryfny szpil. Ale przodzi my ze moim kamratem Ecikiem wyciągli weraj za pochorzowskich, wszystkich chorzowskich i niejno kaczmach, co by nie skorzy już na odwieczeć przykulwitać się do tego naszego kafeju, kaj mieli my bezmać fajrować szpil naszych obców. Anczoka, Zigi Szmita, Rotera, Petra Sobika, mojego kamrata jeszcze ze harcerzy, Paulka Glika, Petra Czaje, Wetorze i insi, których niby da sam terowski mianowo. Udało się, co nasze Bergmony ze Katowic na zicher wklupią pod uglot fuzbal-szpilerum ze Zobrzą. No i napoczął się. Wandrowaliśmy ze Ecikiem od szynku do szynku, od kaczmy do kaczmy, od sztrudacha do sztrudacha, a że cino schyciła, ogarła, jakosik ćmani przenikniono i tajemno, w toryś ćmiewki nie szło, już po przyjściu deszcza po szkopi. Kiemiś poskludali, pozbierali te swoje ozdyrgotane i ściorane ze zwłoki do kupy, co by mieli chociadeczko podane na ludzi, wspomnieliśmy się, chociaż moc procnie, że przecańcz miał być szpil. Okrzesiliśmy się ino szykownym zajdlem piwa i pokwanskaliśmy się sklupiałe, przygnięte do ziemi, bez piorunowego, oszkliwego nad piwo, kaca do naszego kafeju. Wyglądaliśmy jak wyforskane kanoldy, kacniamer dzierżą ci nos festenie, ale kacem, a po szpilu werci się, co też godą, najsto przynoleży się jakosik halbecka albo kanawina wysłepać ze tymi naszymi kamratami fuzbalokami. Wleźmy raj do tego Madziara, a sam ci próżno. Żadnego chopadriny i nowe taki maluśki garderobie była szatniorka, która żyła na Abrahama, brała ci ją srogachno dżymota.
A czemu sam jest tak próżno? Udało mi się procnie po raz owecek do kupy poskładać. A po jakiemu miałoby nie być sam tak próżno? Ziepko znerwowaną odpowiedziała szatniorka, kiedy my nagle odsucili. No, przeca był szpil, godowo parternie do tej zmierzłej baby. Mieliśmy sam to te roski na odwieczerz obrywać, fajrować. Hopy, jaki szpil, jakie obrywanie, co za fajrowanie, wyprościła ci się szatniorka, a jej smorszki swinęli się we pytajnik, we taką fragmcycha, jak to Niemcy powiedzieli. No przeca nasze Karlusy wklupali górnikowi zobrze 2-0, a dyci dzisiaj jest niedziela, bo szpil. Ta lampucera ozjawiła gęba i tak ci ją wzięła dziwota, i że blank słowecka no i przodzi nie poradziła wypełnić. Ale jakoś się spamiętaj rzekła: chłopcy, ten szpil był na istowe niedziela, teraz no co tydzień temu nazad. I to nie nasze chłopcy wklupali tym ze zobrzą, i no górnik zabrze wklupał naszym. A my dojmętnie zgupnęli, chociaż se okamżyk temu zdawało się no mi, że wysłepano gorzoła nie ostawiła we naszych Filipach żadnego placu na srokrze, ogupnięcie nieźliło sfaknowała. Od jakiegoś czasu nie mam mrugawcy się do zadku, na to wszystko, co już we tym moim życiu było i kiej filuja za zirą hań zasia we tameszne lata, co już dawno przepasował, kiedy do imientu już ci minęli, ringuja się moim forantym pamięci i pytam się sąsia, jak to się stało i że taki pieśliwy synek jak ja, szkolarz muzycznej szuli, kiedy ze uciechą grał na krzypkach, z gorymi Karlus, co miał festelnie rocołko muzyka, literatura, teatr, sznupok do czerny ludzi i świata, znaczy jo, bechnął we gorzoła, we ta oszkliwa alkoholowa niemoc, kiedy już niejednego przywiozła bez styks i to bez hilfy Harona. Po mieście krążę współśpiącym i pytam przeciągłym śpiewem, czy ono snem mym dławiącym, czym ja jest jego wyziewem. Wspominam se, jak ci to też to wszystko się u mnie napoczął, był chyba rok 1957 albo 58, to jakoś ich we połowinie czerwienia, kiedy się jeszcze napoczli ferie, poszliśmy we Sztyrze na baję. Jędze kamratów pichnął ci ze mamulkowego Potmareja, ona była handlera 500 złocioków i wiecie, taką banknota ze Berchmonem, nie wtorego daj na to goron. To było moc pieniędzy, pokwanskali mi się wszystko do kupy na liga, niskorzy mianowali to Dolina Górnika, po drodze lajśli mi się 4 faszki wina patykiem pisanego, we słepaniu tego jabola zaprowiony już był na fez jeden ze moich klasowych kamratów, miał 17 lat, bo 3 razy ostał siedzieć we 6 klasie i to on znał po lekuśku słepaniu. Po wyduldaniu cołki jednej flaszki zrobiło się no przyjemnie i miło i mora istoż pasownie. Filowałek i że zwyrtą się naokoło ze cołką ziemią. Ten dziwoczny dla mnie stan nieważkości wesele mi się spodobał. Nie skorzy, gdyż palica się zrobiła ciężko, oby kastrol zeblałem i ani się spodziewał, jakie hnynął kajsik we cieniu stroma. Klara się jednakowo szybła i jakiś czas społek w tym słońcu. Kiedy się odsucił, to lepszy niegoda jakich wyglądał. W tym, co zalestykło się jeszcze deczko przenenać we chałupie, co by moja mamulka niczego nie zmiarkowała, stykło na rozwidnioku oszpluchtać pychol, wyszojrować zębiska, szluknąć kiszkę albo wrawero mleka i poptoka. Człowiek młody to też i w te pędy wracał się do zdrowia. Przetrwało ino wspomnienie frojnego rauszu, a o przykrych mierskich skutkach na praniu warto się przypominało. Na pocznek deptać som, albo ze kamratami na piwo. W tym czas też gorzoła alkohol pomogą człowiekowi na wszystko. Szterować na poczną nie skorzy. Trzeba to było doczekać jakieś 40 pora lat. I jak to śpiewał Andrzej Sikorowski. Ale to już było, znikło gdzieś za nami, choć w papierach lat przybyło, tak naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
I nie sami klapują i na usztrowki jednego mojego kamrata Stanisława Neblika, którego wszystkie samuno zmianują fojermany. Familoku jest impreza, wszystkie u Jezika są, baby noszą na talerzach hopy w karty, w szkatar żną. U Jezika dzisiaj święto, on zajmuje starszy rok, toż familok też pamięta i postawić musiał hop. Bo jak ślądzą, bo gebursta korzy, no to przeca zno, to we flaszkach mo on prozno, za to we blum wazach fol. Jak wybije z rogu północ, to trzeba do domu ciągnąć spać, choć się karty fajnie ciągło, to trzeba do roboty wstać. Jutro będzie każdy chory, hopów będzie trzymał kac, baby przyjdą z pomoc pomyć i impreza będzie zajść. Cały dzień się bawimy, jak w gebustach mosam ktoś, my okazję się znajdziemy, żadno nie ma przeca zło. Tak ci my fajrowali, tak my jemu winszowali zdrowio i że przy tym moje zdrowie blan się popśniło. A ja to zawsze godom ze ucichu. Wino, kobiety i śpiew. Chociaż jeden mądrok już beznać w XVII wieku, taki Daniel Naborowski, prawił we jego sztrofkach coś takiego i że kiepska miłość o głodzie nie chce się giąć po wodzie, ale po dobrym winie dogodzi się dziewczynie. Można to i prawda, ale nie będziemy się sam o to wspierać i fantować. Prawda? Eugen z Pnioków.